Whanau te pai te haere ko Pātō tō pokanoa, Aranga pohe e ke oko hoa, Ko te noenga ke he matatoa. Ai, pono, tātou katoa, ko taka te tihi, he āhua te taia te kūpari. Tona koe mate whiki mai, ai, he aha te aha kapa hawe e tae. Ko ia pū, ke te kai tīpirangihia o ū, ke te kai tīpirangihia o kū. Noho ana ia Papatūānuku, hūrō nō te whenua te ātua hou, e korone haere ana i tenei ao hou, e whawahi mai a koe engari mō tena, e whakaahua ki a pene ki a pena. Tēnā me whakaiti e moa tonu i te pāhū. Kei raro te rahurahu, wai kāhua he ara kei toa. Ka nui te ora te pai, ko te aroha tū kua ū ai. Pātuhi mai kia inu ngā tahi ai. Te harikoa. Ei, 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 ei. Te harikoa. Ei, ei. Te harikoa. Ei, ei, ei. Te harikoa. Ei. Ka noe te pai te hariko, pātō tō pokanoa, aranga pohe e ke oko hoa, ko te noenga ke he matatoa. Ai, pono, e ora ana te wairua, waiho atu koe ki kona noho ai, whaia rā te wairua pai, ko te kai tāna e hiahia ai, te ihi, te wihi, te wana, he aha ngā kiriwitina, kia taea mai hoki, hei aha māku ngā whakawaia ētahi. Ka noe te pai, ko te wai nā taku kai, ko te hariko me whai. Whio te aroha ki a ngā hoa, kia mau ki e tō rongo mai whiti, e poho ke ruru ai taku whaea, whai whakaaro ki te tahu pūtea. Ahakoa ngā heitara koke whakamua. Ka noe te pai, ka noe, ka noe te pai.